Cek, duo, tigo. Lah, mulai no. Ha, basuo baliak ajo. Wah, Umi Kaulun ka sanak. Aduh, etek ko di siko, ah. Etek-etek baa ko. Atu sia lain, Bang? Eh, ndak etek doh, adiak. Ha, adiak. Kami baru 7 hari. Ha. Namo etek ko, eh, namo adiak. Namo ibu, ibu lah. Lah patuik ibu diimbau. Eh, iyolah, daripado tante. Ah, iyolah. Ibu ko namonyo sanak Maria Dance. Lah tahu pernah sanak mandanga Satampang Baniah? Satampang Baniah, lah tahu urang sadonyo mah, nak. Kalau Indonesia lah tahu urang. Ah, jadi ibu ko direktur kini di Satampang Baniah. Ah, katonyo iyo. Ah. Meneruskan ko carito. Awak anak sia sabananyo, Bu? Ah, sabananyo ambo ko kan anak Ibu Sulastri Andras. Oh, Bucun. Bucun. Bucun tu ndak kakak? Bucun tu bako ambo. Oh, bako. Oh, iyo. Ha, lah tahu dak? Jadi awak apo buah no? Awak ko anak pisang. Anak pisang. Jadi kini sanak no. Ah, lai kunci nak mamintak. Mano? Tolong cek ai mah kunci ni. Ah, kuah, kuah, kuah. Ah. Sorry sanak. Sopir urang kayo. Nah, Maria ko sanak no penerus dari Bucun di Satampang Baniah. Ya. Satampang Baniah ko grup kesenian terkenal di Sumatera Barat mah sanak. Nah, lah kacok ka lua nagari lah. Ya. Ah, kama se nan ka lua nagari? Ah, nan jaleh tu ndak dibahas ciek-ciek. Yo, dak, nah, kama sajo, nan jaleh tu lah. Yo, ka Palembayan tu dak paralu disabuik. Palembayan tiok sabanta. Yo, itu yo kampuang tu. Ah, siang tu ka Australia. Aduh. Ah, pokoknyo Asia gitu lah. Alah, alah, ya. Ah, mako lah. Tabangun di Andai mano? Ah, Lady. Ah, aduh. Ah, Lady. Kuciang. Oh, nah. Ko kuciang tu sanak ndak kenari deh, sanak nan kuciang. Namo Lady. Duduak tanah-tanah siko. Urang mangecek bak sato lo makak. Jadi sanak, iko nan anak mudo di Sumatera Barat kini namonyo. Mudo lah, kalau lah gaek tu iyo, lah misalnyo bajangguik, lah balai. 17, semangat 17. Nah, noko kini nan maneruskan, tapi Bucun masih aktif dah. Masih. Masih aktif, masih mengelola. Ah, jadi Masih MC. Maria Dance ko lah nan apo sanak nan manjadi koreografer di sanggar ko. Tu alai. MC yo pulo. MC yo. Ha, tu muai yo lo, makeup artist yo lo. Kayo lo. Yo. Kayo ati. S2 lo ko sanak. Semua ada. Iyo dulu eh. Kini ndak ado lai. S1, S2, S3, Iyo tu. Lai tu ya, ya. Cek keturunannya. Ah, iko mah. Kan urang kanai COVID-19, cek no nak, tang wah. Tu ndak ado cara-cara baralek lai. Tang namo. Ma ado. Tu, ah, tu, ah, iduik jo, ah, iduik. Salamo kalau iko dapek lah. Urang badak urang, ah, manari di tapek baralek, MC tapek baralek, tu kini ndak ado doh. Ah, nan digalehan kini, galak no. Karano apo sanak, no manggaleh durian kini. Ah, manggaleh salak je no kini. Ya, baa carito no sampai manggaleh durian, manggaleh salak tu? Jadi, biko, kan Maret terakhir. Alah, kunci maloncek, kunci maloncek, kunci. Baa sopirnyo, Pak? Ndak batal hati. Ndak batal hati, sopir. Loncek, alah, kunci. Ah, gantilah sopir. Nanti bisuak ganti. Pundak bos sudah mana? Aduh, tu, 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 tu. Ah, jadi ceritonyo kan, terakhir acara tu kan bulan Maret. Jadi Maret tu, ah, kan lah mulai ndak ado acara lai. Iyo. Lah mulai urang undur-undur tu, ndak ado lai acara apo, acara baralek tu ndak ado. Iyo, iyo. Ah, nikah, baa lah ndak ka nikah. Iyo, iyo. Ah, lah tadaftar ka KUA gitu kan. Ah, tu, habis tu lah, masih di sisi aman lah. Urang ka puaso, ah, mulailah bapikia. Oh. Ah, baa awak berkelanjutan untuak iduik lai gitu ah. Ah, satangah kan urang malu, "Oh, iko, ah, masa iyo saurang bos iko banyak pitinyo." Urang kan mangecek, "Wah, banyak piti, kalau iko." Tang nyo dah bawa tu. Ah, tu salah. Ah, tu akhirnyo. Ah, tu, itulah, punyolah. Oh, dulu kan mambuek salad ko carito kan dulu satiok bulan puaso. Iyo, iyo. Ah, akhirnyo dek banyak peminat, ah, itulah sampai gala ge juragan salad. Ah, juragan salad. Ah, dek Awak punyo ladang ko di kampuang, eh. Oh, baladang durian. Baladang durian. Abang, emang ada durian, eh? Punyo kolam ikan. Iyo. Ah, betul, kolam ikan, ya, no. Ah, dek durian ko musiman. Ah, manggaleh durian, wak lah. Nilai tu jo manggaleh durian, no. Abih durian. Abih, no. Ah, bisa galeh rambutan, no. Bisa musim layang-layang, galeh layang-layang, no, sana. Jadi galeh no musiman ko. Urang baralek, tali baralek, tidak, no, ko. Kalau mulai urang baralek-baralek. Nikah. Nikah baru. Oh, lah mulai basansuah, ya? Ah, lah basansuah. Ah, bilo mulai ko dapek piti job MC, job ini nikah lah? Ah, kalau untuak apo? Kalau untuak MC, bisuak ko acara. Woi, mantap lah. Ah, 50% tak jual ni. Iyo, mentang-mentang awak bako, ya. Kami badunsanak, kadang-kadang bautang, kayaknyo mau pada bayia-bayia, kalau dunsanak tu. Cukuik tahu dunsanak, cok bautang, cok maleh bayia. Tapi awak dunsanak, cek. Dunsanak. Ah, udah lapeh jaga tu. Tahu urang ko. Bisuak dipasang nan paten siko dunsanak ko studio manumpang di ruang tamu ko. Ah, adilah. Carito berarti salamo pandemi tu awak harus berbuat sanak. Nah, tu nan dilakukan. Yo, jadi sabananyo iko sanak. Jan awak terlalu, apa ya, terlalu terpaku dengan keadaan wak sadang modeko. Tapuruak gitu ya. Tapuruak lah bahaso awak, eh. Ah, iya, tu malu. Ayo. Ah, awak dek seorang, apo ko, punyo sanggar. Hebat, betul. Awak urang hebat, malu. Ah, ko digalak-galakan urang, ndak do malu do. Eh, contoh, wah. Ndak do sarjana malu do. S2 no, punyo sanggar. Pokoknyo selagi punyo apo ko, punyo keinginan untuak bausaho, lakukan. Atau dunsanak mau minta-minta. Atau tunggu yang 600 tu. Nanti, nah, buliah sajo kalau memang awak ndak punyo kemampuan, nah, ko awak punyo usaho, ah, ko nan dicubo anu ko, manggaleh durian, manggaleh salak, no, ah, itu jo, no. Beda dari apo ko? Kuciang no sanak, no, bulu rambai tadi mah, nan panjang-panjang tu mah. Ah, satu lai 100 ikua sanak. Kok tu masuak sanak, sanak nah. Sanak sia nio ka maadop, lepas adopnyo. Alah, mangaleh lah jadi siko. Galeh lah durian tu ka iyo, galeh salak sadono. No punyo kafe lo sanak, namo no STB Cafe. Iyo, jadi ado kafe. Jadi kebetulan alhamdulillah ado kafe. Duduak di kafe mah sanak, kopi sagaleh mah dapek mah sanak. Jadi sanak-sanak yang nio singgah ka STB Cafe, itu berado di Jalan Mangun Sarkoro, KIS Mangun Sarkoro di muko Laka Lantas. Ah, salam-salam lah. Salam-salam. Salam-salam. Iyo kan. Salam untuak Ikwan, untuak Ikwan. Ya, salam-salam lah. Eh, hai. Emang radio, salam-salam. Bisa, kok dicaliak urang. Bisa, iya. Bisa saya. Bisa lah, bisa. Salam ka kampuang. Iya. Ha. Sampai. Langsung. Ah, iyalah. Nah, salam-salam ka dunsanak sadolahnyo di kampuang, di Palembayan, untuak Mak Etek, Mak Iyet, oh, Tek Suna, oh, sia lah ya? Ah, si Rina, ah, si Anto di ma namo di Bawan. Ah, tu, ai, sia lai. Anteta, di apo, di Batu Sangka. Kan dua, besok main bagian. Den sangko, den ulok sanak. Iya, rupo, sepupu den ko labiah ulok lo pado den sanak. Eh, jan salah. Ah, jadi kan awak lah bagaya ko. Satiok kalua nagari awak lah bagaya ko kan. Ah, bagaya ko, eh. Ah, awak urang Padang, maso bahasa Indonesia. Kiro tahu awak urang, ah. Di ma kampuang? Iyolah. Di ma kampuang? Ulok tanato dah. Ah, suku, tapi urang Palembayan. Suku ah. Koto. Koto, mo Tanjuang ah. Jadi, bako ambo urang Koto sanak. Ah, ko memang sanak. Sia yang basuku Koto, ah, sasuku ah. Ah, iyolah sanak. Berarti Maria Dance dari Satampang Baniah Group Sumatera Barat lah masuak pot bungo lah. Lah, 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 pot bungo nah ko. Ma pot bungo? Nah, itu nyo pot bungo tu arti podcast. Oh, sangko ni kok pot bungo ko tadi. Oh. Bungo mahal. Minum. Ciek, duo, tigo. Lah, abih sanak. Lah, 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 lah. No, lah, abih, lah, abih, lah, abih.